Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Di ka umutang, iti di mo met kabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo, Kastalatibyan! Jonah, agre-ring dyan cellphone mo. Sumpatampay lang, manang. Ay, jack mo ako dyan cellphone mo. High-tech mat ngamin. Umaya ko. Sino nga min ay day ito umawawag? Hello? Hello, Garlalo. Sino day ito? Anya ka matan? Apay, dinilit mo dyan number ko dita cellphone mo. Gumurak man kan ka. Ni ka di Freddy day ito? Hay, ni Freda day toy. Saan ani Freddy? Kagat-gatang ko nga min day ito cellphone ko. Iso na po ka amin dagiti contacts ko. Ay, baro day ta cellphone mo? Una, di baro ang model. Makapaapal ka man. Manuti presyon na, kanang gatangam. Ay, kaya't kumatikas ta cellphone. Nangina ato yung cellphone ko. Apay, ada kwarta. Ay, nagrigatan ayat ti agtalon. Makabannog. Ay namanong, trabaho kan tumat ngamin at trabaho. No kasto ang nagpudot ti panawan. Agi na nakamat Katanya ngay ti aramidak dito'y balay no agi nanaak. Di agtugaw. Wano, agindayon ka dita sirok ti mangga, ta presko. Ay, jakla ugali ti agtugtugaw nga awan aramiden na. Di, ag cellphone ka manong. Awan asem ko kadagita a gadget. Ay namanong, nakitam la ko madyabaro a cellphone ni Jonah. Ay na, nagmayat. High-tech kan high-end kano, kunana. Adda manan baro a cellphone na? Ay, jak man amukan kwa na. Binulan samat abaro ti cellphone na. Gatang iti cellphone na. Di mat mangtad iti igatang iti uray sa nga kilo ko maabagas. Day tangarod kat manong. Gadget ti papapanan ti sweldo na. Ibagak tuman nga agurnaw. Agurnong ka, Juna. Nyamot ni Manong. Nagado nga ibagam, day tapay. Aglisi ka man kit didita. Tani, ag-selfie. Day tala ang gadget ti pakaibusan ti sweldom. Ay namanong, sweldok ti igat-gatang ko. Saan ko adaw-dawatin kada kayo? Ibagbagak laang agurnong ka. Kasanungay no... Hello? Ay, uwan. Sige. Dita ka man langan. Cellphone kala cellphone. Ay na, nasayaat mo tapi manawon di kontrabida. Kas jela ang madkit. No di mo kaya ti kasarsaritam. Manglimlimo kang ada kasarsaritam kampay idi ti cellphone. Pumanaw adagos. Ay, ituloy ko ket di ti ag-selfie. Manang, anya ti aramidin ni Jonah? Oh, apay aya. Isunsamod di ada ijay tuk-tuk ti dakkel abato ijay turod. Anya? Dayjay oh. Ay sus! Ay, delikado ijay. Ay, numatinag. Ay, nagngato ati pakatinagan na. Agpicture ijay nga agmay-maysa. Ay, una yan, dadya akabsat ko. Ay, ingkaman anawaan ading ko. Ay, total, agayam kayo man. Anya ti pukpukaw mo? Una, bumaba ka, tama nga numatinag ka. Apay, nalipata mo, dyan natinag ditaan ni Mang Gusteng. Nabartot day jay. Nagtulit-tulit aging kaijay baba. Sa anak mat nabartot. Anya ayang amin, tiyar aramidam ni tatuk-tuk tiba to. Agsel-selfie ak nga raw, takabarbaro day ti cellphone ko. O sige, picturean kan, tap numalpasan kat bumabatan. Oh, matinag mo to pay day ti cellphone ko. Sapay nagnina. Sa bagay, dipindot pa lang na ito yung cellphone ko. Saan la dipindot
At dapay galot na nangisit alastiko. Itatang kumot ngamin. Natinag na. Isuan na bitak. Ang mabalin pa imot apagteksan. Nalagdapay mo't kit di Bumaba kayo dito! Oh, ni manong mo. Pukpuk kawandatan. Bumabatan. Hay, ni manong ko talaga. Kontrabida. Numatinag kayo ije tok-tok ti bato. Panagkunayo. Agbyag kayo pa'y. Uy, Jonah. Dangdanggam ka dit ibagbaga ni manong mo? Ala daktuman kit di dayjay abato. Tapno awan ti mapmapan ag selfie. Ay namanong, di mo nga minamo ti uso kay. Uso? Numatay ka mat? Ay, hello! Uwan, o sige. Kita am ti ugali na. Pimanawan. Saan mo't nagring jay cellphone na manong? Kas jay sa ti high-tech ako nada. Jonah, ay na. Nagadulakit din ti ipopost mo a picture mo. Makikita mo't gayam. Di ka pa'y aglike. Umapalak ngamin. Nagmayat day ta kameram. Siyempre, kastala ti biyag no napintas ti cellphone mo. Napintas mo ti kamera na. Isu nga rod ti konak. Aywan, mano aya ngamin day ta. Ay basta, nangina. Sa bagay, nangina at talaga ti kasta a cellphone. Kabailam agatangan. Mas daawak laang, agpadpada talaang mat iti sweldo. Ngam, nakagatang ka iti kasta kangina a cellphone. Anyangay kung matipakas daawam. Nangalaam iti kwartam a pinanggatang mo. Ay basta, secret nga raw. Manang, adda ka din ni Jonah? Adda iti balay, apay aya. Bisin samot. Ay, pakabisian na ko ma. Saan tupay ang nakalaba? Busy nga agsilsilpon iso. Ay, kasta ka di? Ay, wan. Ay, di nan masango nga aramidan dagiti trabaho na iti balay. Saan na makawalis iti arubayan? Kita ma, nagado ti agkaiwara abulong. Wan nga rod manang. Ay, jakmot nga rod masango. Tagaw awira kiti anak ko. Mapan ko man lakasarita ni Jonah, manang. O sige, ibagam man kit de, taaglinis. Nay, sika magayam, friend. Italaan adlaw nak? Itahayak pa'y anak katugaw ditoy. Kasta aya. Busy ka mo't nga may nga ag-cellphone. Ay, katkastala ti biyag a friend. Sikaman mo ti high-tech ti cellphone na. Aywan gayam. Kuna ni manang mo, nga aglinis ka kano ditoy. Ayun, anya. Ay, adupay gayam ti lalaba. Agmalmalam kan samot nga min nga ag-cellphone. Ay, sikangay, nakalabakan. Wala. Mabalin ayamot arumwarak. Nujak pa'y nalpas dagiti trabaho. Ay, biyag aya. Aginat-inat ka pa'y lang dita. Tumakder kan, tagtrabaho kan. Ay, una yan abannog ko ang nagkapoy dya bangkag. Ay, mabisinak pa ikit din. Jonah! Jonah! Ay na, manong, awan ni Jonah. Nay, napanan namanan aya. Napan ka naman ang nag-selfie Ije manan ayan tidakkel abataw. Ay, jakam mo. Ay, nakaluto ka din. Siyak tinagluto, manong. Ta idinalpas ang naglaba. Pimanaw mo ten adagos day dya. Jonah! Hay! Na yan day dya akabsat ta. Ay na, nagmayat at talaga day ta cellphone mo, Jonah. Aging gaita, umapapalak pa'y laang. Ay na, ado ti umapapalakas kan ka. Adda manan day to'y abumbay. Ayan na. Day tao, nakamotor, agsubli-subli ditoy. Ha? Ay sus, ibagam nga awanak no may agdamag. Ha? Apay, sika ayati ka sa pulan na. Ay basta, ibagam nga awanak.
Apay nga aglamlamang kamatan. Ay no, di ko kam-kamalay. Iba kam nga awana. One. Dito trabaho, Juna. Baka ibang June ang sinasabi mo, ma'am. Maliit na babae, maitim, pangu ilong, kulot buhok. Siya yun, di ba? Ang June na namin dito'y matangkad at mapudaw at matangos ang ilong at straight ang buhok. Ha? Dito naman sabi niya opisina niya. Ay, ibang June na yan, madam. Saan ko hanapin yung Juna na yun? Bakit ba? Bakit mo hinahanap si Juna? May utang sa akin. Ha? May utang siya sa'yo? Magkano ang utang niya sa'yo, madam? Cellphone, utang niya sa akin. Ano? Yung mahal cellphone niya, utang yun. Anyamot da ya Bombayon. Inaramid naklauna yun anaalas a tao. Kasanumat nga men, adda utang mo kan kuana. Uy, di mo ibagbaga iti sa bali ha. Utang matgayam det ipalpalastog mo a cellphone mo. Na, tauliton na pailaang mo. Imbag kumamat no bayadam. Awan nga rin pagbayad ka. Ay, subli-sublian na kadayjay nga umay singiran. Ilang mga ka, nagado a paglumangan. Ay, Juna, tilan tumat nga min ar-aramidam. Ne, adamot si Mardang a motorsiklo dito'y batog ti balay. Pwede magtanong? Bakit po? Hinahanap ko si Jonah. Dito daw nakatira. Ah, best friend ko yun. Yung maliit? Oo, maitim. Pangu ang ilong. Ay, huwag ka namang ganyan, ma'am. Masyado mo namang minamaliit yung kaibigan ko. Saan yung bahay niya? Yun oh. Asan? Yun, yung nasa dulo. Ah, yung marami halaman? Opo, yun. Sige. Salamat. Manong, dito kan ruwar amangan. Napres-pres ko dito eh. Anyang amin ayaday ta si daan. Dinengdeng, kalutluto, iso anak pudot. Sige. Dito yakon ruwar amangan. Nay. Ne, adda Bombay. Ne. Awan mat utang ko iti Bombay. Ne. Ne. Manong, umayan dito ayan ta. Ay, kasaritan man. Ibagam asaan ta nga umutang. Narigat ti adda utang na. Sige Manong, takasaritak. Ay, ano pong kailangan nyo, ma'am? Ako singil. Ha? Wala naman kaming utang Kapatid mo si Jonah? Ay, oo, ma'am. Bunso namin. Malaki utang niya sa akin. Ha? Ay, kami nga, walang utang. Siya, meron? Yung cellphone niya, utang niya. Tinataguan ako. Ha? Ay, ano kasi, madam? Anya ka na jay, ading. Ay, kwa Manong. Ni kano Jonah. Adda utang na. Kat cellphone ti utang na. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Ipalawag mo iti dayta Bombay. Sige Manong. Angam. Kasanungay nga ipalawag ko. Nasaya at tanagawid kan, Jonah. Talaga pinadpadaanan ka kat. Ne, apay-api nagpadaanan na. Wan taadda Bombay nga agdamdamag kan kay tay. Insurok ati balayo. Gaya mo dayjay? Anya? Jakam mo. No asino kadamanang mo, wano ni manong mo, tinadanon na iji balayo. Hala! Apay akan lahat ang nagdanag ka. Ay na, friend, ilamang na. Apay! Sigurado nga tandak damanong kan manang kaw. Dakkel nga minti utang ko iti day a Bombay. Pangalaam ngay ita iti pagbayad mo iti dayjay a Bombay, ha? Gasam tingin na natin nalam a cellphone?
65,000 pesos? Kundi pa sikat ka, utang mat gayam. Manong. Aguray ka pa'y manong tasyak pa'y ti agungat. Check mampay, ado ti kayat ko ngay baga. Siyak pa'y, talagang agburburak ti darak iti daytoy a babae. Ha? Sikaman langan. Jonah, apay ang masapul nga agutang ka iti kasi Aguray ka man. Siyak ti rumbang amang ibaga iti dayta. Mang panunot ka iti sa baling nga ibaga, manong. Aguray kayo! Da kayo man langan tiyaga pa! Agtugaw ka dita, Juna. Denggem dagiti ibaga may kankakin ni manang mo. Ay na, agsinsin nublat kayo lakit din amang banbanikas kanya. Sayo itudo-tudo to'y rupak. Rumbang laang daytakan ka, Jonah. Tapno maamuam asaan anasaya at tinapara mag-atao. Ay, laglagi pong ti pagsasaw ako nada, Di mo ipasikat tinangina agamit mo no awan tumot lati pagbayad mo. Hayte. Simadot ka pa yun, gapo iti dayta gadget mo. Nga inut-utang mo matgayam. Iso arumbang nga agpanunot ka, Jonah. Di ka umutang, iti di mo matkabaalan abayadan. Naawatam? Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka umutang, iti di mo matkabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.